sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Hāhoggahatthamakkhīlamasāgurānaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. ครับ ผมบ่เป็นหยัง ผมบ่เป็นหยังเลย ต้องนะครับ เสียงผ่านก็บ่ผ่าน มันติดเลยก็ ก็สิว่าอันใดเนาะ อันทุกข์ท้ายใส่เด้อ Vibhāgavītānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ ṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī hohi saha sabbehi ñātibhi. Dhataraṭṭhā dukkhitāṃ viruḷhā buddhasāsane saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ซื้อถูกปั๊บปั๊บ แต่มันก็ไม่ได้แปดหา ข้างหลังเขียนบ่ล่ะ ข้างหลังอะ สิค้ำคูณผู้ใดเนาะ ข้างหลังก่อนเดียวเด้อ อุปัฏฐากอยู่ ไม่ใช่หรอก ให้ลูกชายสุดที่รักคนละ 20,000 กว่า 79 ให้ลูก 79 วันนี้จะได้เลขสาม ทำบุญบาตร เอา วันนี้เฮายกบาตร ยกบาตรครับ ผู้ชายยกบาตร ยกบาตร ว่างบาตร Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ Imaṃ sukhabyāsanasampannaṃ sukhabyāsanasampannaṃ sālīnaṃ sālīnaṃ bhojanañceva bhojanañceva odakaṃ varañca pūjema. Dānaṃ me parisuddhaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Sudinnaṃ vata me dānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Imāni mayaṃ bhante matakapattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakapattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitūnaṃ ñātakānaṃ ñātakānaṃ saṃvattantu dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānapaccayo hotu. Sādhu sādhu anumodāmi. ถวาย ถวาย Pāsādaṃ saparivāraṃ bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni madhupuppha pāsādaṃ saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitu ādīnañca ñātakānañca petānañca dīgharattaṃ hitāya sukhāya arahanto homi nibbānapaccayo hotu. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายซึ่งปราสาทผึ้งกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ รับแล้วเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พ่อของเราพาภูมานรักษ์ ถ้าตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขก็ให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ Sādhu, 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 anumodāmi. เอาถวายบาตรแล้วไป Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ilaṃ patiṭṭhaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Vuṭṭhāni ca ballo nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekavuddo ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vuḍḍhimañca ādāya sabbadassanappaṭipannā, adhipati mahārājā yasassi so. Puttānaṃ sabbadassanamāgamma kinnāmanā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ adhipati mahārājā yasassi so. Puttānaṃ sabbadassanamāgamma kinnāmanā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho cakkhāpati, nāgānaṃ adhipati mahārājā kinnāmanā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Parittaṃ yoniso piṇḍapātaṃ parisevāmi. Bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปถึงอีปอเงาะ อีปอบุรพา ภูมานุรักษ์ บัดนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ เรียบร้อยแล้วครับเด้อ ท่านทุกคนครับ Ārogyā mahābhogikā